Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił, Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję. Nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Panie Jezu Chryste, Synu Boga, Zbawicielu, zmiłuj się nade mną grzesznym. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Panie, ratuj. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Panie, pomóż mi. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze, Archanioł Boży.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozważania na każdy dzień Adwentu ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Matko Najświętsza, Tyś naszą pewną i najlepszą przewodniczką adwentową. O Maryjo, różo rajskich wonności, Lilio jaśniejąca niepokalaną białością przed tronem Trójcy Przenajświętszej. Matko naszego Pana Jezusa Chrystusa, w ręce Twoje składamy tę drobną pracę naszą. Błogosław jej, o Matko Boża, błogosław wszystkich, którzy tego słuchać będą. Przygotuj nasze serca na przyjście umiłowanego Syna Twego. Amen. Dzień dziewiąty. Umiłował mnie i siebie samego wydał za mnie. Pomyśl teraz, że Syn Boży jest tym Bogiem, który zażywa najwyższego szczęścia sam w sobie. Także szczęśliwość Jego nie może już być niczym zwiększoną. I że potępienie albo zbawienie wszystkich ludzi nie mogło ani tej szczęśliwości zmniejszyć, ani jej coś dodać. Jednakże, powiada święty Tomasz, tyle uczynił i tyle wycierpiał, żeby nas zbawić. Nas, nędzne płazy ziemskie, że już nie mógł coś więcej uczynić i więcej wycierpieć, gdyby jego własna szczęśliwość zawisła od zbawienia człowieka. Jakby bez człowieka nie mógł być szczęśliwy, powiada ten doktor Kościoła. I w istocie, gdyby Pan Jezus nie mógł być szczęśliwy bez zbawienia nas, jakżeby mógł pokorzyć się jeszcze więcej, niż się upokorzył, bo aż do tego stopnia, że przyjął na siebie nasze słabości, wątłość niemowlęcą, nędzę życia ludzkiego i śmierć tak okrutną i haniebną. Jeden tylko Bóg zdolny był miłować nas z takim nadmiarem, nas, nędznych grzeszników tak niegodnych miłości. Pewien pobożny pisarz powiada, że gdyby Pan Jezus pozwolił nam domagać się od Niego jak największych dowodów Jego miłości, nikt by nie był tak zuchwały, żeby zażądać od Niego, by się stał dziecięciem jak każdy z nas, gdy na świat przychodzi. Żeby żądał, by przyoblekł się we wszystkie nasze nędze, żeby nawet uczynił się najuboższym, najbardziej wzgardzonym i najbardziej sponiewieranym z pomiędzy wszystkich ludzi aż do tego stopnia, że umarł z ręki katów wskutek mąk poniesionych na sromotnym rusztowaniu, przeklęty i opuszczony przez wszystkich ludzi, a nawet i od swego Ojca, który wolał raczej odstąpić Syna swego na krzyżu, aniżeli pozostawić nas bez ratunku. Otóż o czym byśmy nie śmieli nawet pomyśleć, Syn Boży to wymyślił i wykonał. Od dzieciństwa wydał się na cierpienia, na zniewagi i na śmierć dla naszego zbawienia. Umiłował nas i wydał siebie samego za nas, aby składając się w ofierze swemu Ojcu Niebieskiemu na zadośćuczynienie za winy nasze, wyjednać nam prawo otrzymywania od dobroci Bożej wszystkiego,
o co prosić będziemy przez Jego zasługi. Stał się On bowiem milszą Ojcu Niebieskiemu ofiarą, aniżeli byłaby nią ofiara ze wszystkich ludzi i wszystkich aniołów. Składajmy więc w ofierze Panu Bogu zasługi Pana Jezusa i przez nie miejmy nadzieję otrzymania wszelkich dóbr, o które prosić będziemy najlepszego Boga. Panie Jezu, wielką wyrządziłby mnie sprawiedliwość Twojemu miłosierdziu i Twojej miłości, gdybym po tylu dowodach Twojej dobroci dla mnie i pragnienia, żebym był zbawiony, nie ufał Twojej nieograniczonej łaskawości. Najdroższy Odkupicielu mój, jestem nikczemnym grzesznikiem, lecz powiedziałeś, że przyszedłeś na świat właśnie po takich, żeby ich nawrócić. Nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, ale grzesznych. Jestem biednym chorym, lecz powiedziałeś, że właśnie przychodzisz uzdrawiać chorych. Nie potrzebują, którzy zdrowi są, lekarza, lecz którzy się źle mają. Znajduję się w stanie zatracenia wskutek grzechów moich, lecz powiedziałeś, że Syn Człowieczy przyszedł, aby zbawić, co zginęło. Czegóż więc mam się obawiać, gdy chcę odmienić się i do Ciebie należeć? Powinienem obawiać się tylko siebie samego i własnej niemocy, lecz niemoc moja i moja nędza powinny właśnie zwiększać moją ufność w Tobie, który się zapewnił, że jesteś dla takich ratunkiem. Stał się Pan ucieczką ubogiemu i przyrzekłeś, że ich prośby nie odrzucisz. Żądanie ubogich wysłuchał Pan. Proszę Cię więc o łaskę wielkiej w Tobie ufności. Mój Jezu, daj mi wielką ufność w Twoje zasługi i spraw, żebym się zawsze polecał Bogu przez Twoje zasługi. Ojcze Przedwieczny, wybaw mnie od piekła, a najpierw jeszcze od grzechu przez miłość Chrystusa Pana. Udziel mi światła, ażebym mógł spełnić świętą Twoją wolę przez zasługi Pana Jezusa. Obdarz mnie siłą przeciw pokusom. Daj mi najpożądaniejszy dar Twojej świętej miłości. A nade wszystko błagam Cię o łaskę proszenia Cię zawsze o wsparcie przez zasługi Pana Jezusa, który przyrzekł, że udzielisz wszelkich łask, o które prosić Cię będziemy, w imię Jego. Jeśli nie przestanę prosić Cię w ten sposób, bez wątpienia się zbawię, lecz jeśli nie będę Cię prosił, pewnym być mogę, że się zgubię. Przenajświętsza Maryjo, otrzymaj dla mnie tę najwyższą łaskę modlenia się. Niech ja nie ustaję w proszeniu Boga i w modleniu się i do Ciebie także, moja Matko Najlepsza, która otrzymujesz od Boga wszystko, o co Go tylko poprosisz. Czystym sercem
przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Wśród licznych trosk i niepokojów, kiedy już sił nie starcza nam, karmisz nas, Panie, swoim ciałem. Tyś nasza moc, nasz Bóg i Pan. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Trójco jedyny Boże, boskie dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, Synu Maryi Panny, boskie dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, upragnione od wszystkich, boskie dzieciątko, Królu Aniołów, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, nasz Zbawicielu, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żółbek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli. Zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Zmiłuj się nad nami.
Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich, Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości, bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od złości światowej, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, od pożądliwości ciała, od pychy żywota, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez pokorne narodzenie Twoje, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez chwalebne objawienie się Twoje, przez ofiarowanie się Twoje, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez niewinność Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez prostotę Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez posłuszeństwo Twoje, przez łagodność Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez pokorę Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko, przez miłość Twoją, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się wyznał Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami, ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa.
Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Marii modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Marii modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Marii modlę się o nawrócenie grzeszników. Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciche błagania ku niebu ślę. Twojego przyjścia czeka świat cały, sercem gorącym przyzywa Cię. Spójrz tęskniony na tej ziemi, przyjdź o Jezu, pociesz nas, szczerze kochać Cię będziemy, przyjdź o Jezu, bo już czas. Usłysz naszą Matką na każdy dzień. Podaj nam słońce, które rozświeci grzechu i błędu straszliwy cień. Spójrz tęskniony na tej ziemi, daj nam Zbawcę, Dziecię Twe. Jemu damy serce.